Fatih Bey benim Tekirdağ'dan gelen hasta. Evet. Yaklaşık olarak 7 aydan beri horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hazır gelmişken hemen kendisine soralım. Fatih Bey, şimdi buraya gelmeden önce bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bunları şöyle bir kısaca bir anlatabilir misiniz? Bende ağır uyku apnesi çıkmıştı. %97. Makine önerdiler sürekli. Evet. Etrafımda da vardı ama ben kullanamayacağımı düşündüğüm için sizi tercih etmiştim o zaman geldiğimde. Ben bu kadar inanmıyordum böyle bir şey olacağına. Peki önce bu hastalık değişti. size neler yaşatıyordu mesela? Şimdi ne oluyordunuz mesela? Ya şimdi geceleri mesela 10 kere kalkıyorduk. İşte sürekli ben tıkanıyordum, yutkunuyordum. Eşim rahatsız oluyordu. Yani bir sürü problem yaşıyorduk. Ama şu anda mesela protezden sonra neler değişti? Kullanmaya başladınız. Protezden sonra çok rahatladım. Dünya varmış dedim yani tekrardan. Enerjik hissediyorum kendime çok. Ve eski uyku halim kalmadı. Hani eskiden mesela 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika oturduğum zaman uykum geliyordu. Şimdi sabah erken kalkıyorum, akşam geç yatıyorum. Yani bir 6-7 saatlik uyku yetiyor. Eskiden böyle bir şey yoktu. Evet, bir de protezden sonra kendinizi iyi hissedince biraz da gördüğüm kadarıyla kilo da vermişsiniz. Bu da bir artı olmuş. Aynen. Biraz peki protez etkisini ne zaman gösterdik? İlk kullandığınız... Daha ilk geceden fark ettik ve eşim çok rahatladı. Evet. Yani çok fazla tıkandığımdan o da rahatsız oluyordu ve ben de ertesi günü yani sabaha kadar ilk defa deliksiz uyudum. Evet. Yani ben dedim böyle bir şey gerçekten mümkünmüş. Evet, güzel. O şekilde. Sağ olun. Teşekkür ederiz yorumlarınız için.